Sapaatip akunnerani uani Qanoruumi nutaarsiassaatta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatsinni agguaqatigiissillugu aningaasakilliornerpaat Tasiilami Upernavimmi Qaanaamilu najugaqartuupput. Aningaasakilliornerpaallu agguaqatigiissillugit amerlanerussuteqartut tassaapput 20-t 29-llu akornanni ukioqartut. Aningaasakilliornerpaat agguaqatigiissillugu ukiumut 76.000 koruunit ataallugit isertitaqarput. Taamalu isertitaqartut nunatsinni amerlanerpaartaat Tasiilami Upernavimmi kiisalu Qaanaami. Nuna tamakkerlugu aningaasakilliornerpaat siorna 4 procentiupput, taakkunanilu ilaavoq 29-nik ukiulik Uuli Nuku. Uuli Nuku aningaasaatikilliornini pissutigalugu angerlarsimaffeqanngilaq ulluinnarnilu Kofoeds Skolemiittarluni. Palitsigorsuit killorlutik, pilattorlutik isikkulersorpagut orpitut. Siullermik siniffeqanngilanga, tassa arlaannik sumiiffissiarsarisarsarpunga, ulluinnarni angerlarsimaffeqanngikkaluarlugu. Aningaasaateqannginnamilu nammineq ineqarsinnaagani qanigisami quiani sinissinnaatitaalerpoq. Assut ilunngunarpoq, ilungersunarpoq, kaannaqaaq, sumiiffissaqarnani, saaffissaqarnani sualuppoq. Erloqinarpoq. Uuli Nuku imigassamik ikiaroornartumillu atornerluisuuvoq, aningaasaatini nerisassanut atornagit aanngajaarniutinut atortarpai. Tamannalu kinguneqarpoq. Tassa uumaniarnissaq, nerisaqarnissaq. Amigaatigisaqaat taakku ulluinnartigut. Siorna taamani anisitaagami. Uuli Nukup ukiumut isertitai 76.000 koruunit ataappai. Siornatigut suliffeqartarsimagaluarpoq. Ilinnialernissamut periarfissaqarsimagaluarpoq, angerlarsimaffeqannginninilu pissutigalugu sulineq ilinniagaqalernerluunniit ilungersunartarpoq. Taamaammat ukioq manna ilinnialernissaraluani taamaatippaa. Pissutigalugu sumiiffissaqannginnera ilungersunartorujussuugami. Nerisaqarnissara, atisassaqarnissara taakkua amigaatigigakkit iserfissamik kialaarfissamik amigaateqarama. Uannut sakkortulluni ilungersunarpallaalerami. Taamaalillunga atuarnera unatsiinnarpara. Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup ilanngutassiaq pillugu pulaartiginiaraluarparput, taannali pisinnaanani nalunaarpoq. Taamaattorli Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermut suliffeqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Charlotte Ludvigsen Tasiilami pissakilliortut pillugit ima oqarpoq. Soorunami kisitsisit taama annertutigisoq aliasunnarpoq. Kisianni allatut ajornaqaaq, taanna ilisimaarivarput, taakani suliffissaaleqineq annertoorujussuugami. Taamaattumik eqqummaariffigaarput aamma kommuniminngaanniit. Qanormi eqqummaariffigivarsi, qanormi iliuuseqassavisi? Ukiut kingullerni iliuuseqartorujussuuvugut, taakani suliffissaaleqisut ikiorniarlugit. Massakkut 17,9 procentiupput suliffissaaleqisugut. Tassa una ajornartorsiut annerpaajugami, suliffissanik pisariaqartitsipput, taavalu aamma ilinniaqqinnissamut taakani inuusuttorpassuit ingerlaqqinnissaat pisariaqavissorpoq. Taavami taakku ilinnialissappat qanoruna ikiortariallat? Tassami soorunami immaqa siullertut Tasiilami ilinniarfissaannik pilersitsinissaq taanna aqqutissaq siulliusinnaavoq. Ila inuusuttorpassuaqarami aamma ilinniarusukkaluarlutik immaqa illoqarfitsik qimakkusunngikkaat. Taamaattumik taakani nammineq najugarisami ilinniarsinnaaneq taanna periarfissaq ammaanneqarnissaa kissaatigaarput. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen aallakaatitsivimmut pulaartigaarput. Innuttaasullu 4 procentiisa 76.000 koruunit ataallugit isertitaqarnerat qanoq isumaqarfigineraa aperineqarami ima akivoq. Soorunami ajuusaarnarpoq taamatut assigiinngitsigisumik atugassaqartitsigatta aamma atugaqaratta, tassa pissarissaarnerusut taavalu pissakinnerusut akornanni Qunneq alliartuinnartoq taanna arlaatigut akiorniartariaqarparput. Tassa naalakkersuinikkut taamaallaat taanna anigorsinnaanngilarput aamma inuit pineqartut namminneq annertuumik tassani peqataasariaqarput. Akissakitsup aamma ilanngutassiami takuarput soorlu ullumikkut inuuniarneq ilungersunarpoq, angerlarsimaffeqanngilaq, ilinniarsimanngilaq, suliffittaartaraluarpoq. Nunatsinni innuttaasut 4 procentii siorna 76.000 koruunit ataallugit ila isertitaqarput. Tamanna qanoq naalakkersuisutut allanngortissinnaaviuk? Tassa uanga kisimiillunga ersarissumik oqaatigissavara allanngortissinnaanngilara, naalakkersuisut, kommunit, minnerunngitsumillu aamma inuit taakku pineqartut peqataasariaqarput. Tassa ilinniarnikkut aammalu piumassuseqarnerunikkut. Tassami pisinnaatitaaffiit kisiisa aallaavigalugit ingerlaniassagaluarutta pisussaaffiillu inuiaqatigiinnut taamaallaat tunniuttaqattaarlugit taava ingerlaaseq taanna ilungersunartoq ingerlajuassaaq. Taamaammat aamma ilissimi naalakkersuisutut qanoq iliorsinnaavisi? Tassa sapinngisarput tamaat suliffissaaleqisut aammalu pissakinnerusut periarfissaat pitsanngorsarniarneqarput aamma assersuutigiinnarlugu ukioq manna Inatsisartut ataatsimiinneranni ilaatigut boligsikringimut tunngasut aaqqissuunneqarput, meeqqanut tapit qaffanneqarput, taamatullu aamma Majoriami ilinniartitaanerit annertuumik kommuni peqatigalugit qaffassarneqarput. Tassa sapinngisarput tamaat sunniutigisinnaasagut atorlugit. Taakkua aaqqissuussiniarsarivugut kisianni tassa oqaqqissaanga taava taamatut atuallit aamma peqataanerusariaqarput, piffissaq inuiaqatigiinnut tamaat tunniutiinnarnagu akiuussaaffeqarnerulertariaqarput. Qanoq peqataatissinnaavisigit ukua aningaasat killiortut? Tassa soorunami ilinniartitaaneq taanna annertusarneqartariaqarpoq. Oqaatigereerpara pisinnaatitaaffiit kisiisa atussagaluarutsigit taava pisussaaffittalernagit taakkua aamma taamatut atuallit pisussaaffeqarnerulertariaqarput, suliffissaaleqisut amerlapput. Qaqugu taava tamanna suliaq aallartissinnaava? Suliffissaaleqisut amerlapput akerlianilli avataaninngaanniit sulisussat tikeraartinneqarlugit. Taanna naapertuutinngilaq, suliffissaaleqisut kaammattorusussavakka aamma namminneq qanoq iliuuseqarneroqqullugit aasaanerani soorlu aalisakkerivinni allanilu sulisussat amigaatigineqartarput taamaakkaluartoq avataaninngaanniit tikeraartitsivugut. Ingerlaasut tamanna allanngussappat sakkortunerusumik immitsinnut pisussaaffilerluta ingerlasariaqalerpugut. Tassa pisussaaffeqarnerusariaqarput. Suliffeqarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa aaqqanermut qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq ilillu. Namminiilivinnissatsinnut suliaq tassa tunngaviusumik inatsisissatta suliarineqarneranut missingiutip 2018-ip naalernerani piareerneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Piffissaliussalli sivikippallaarnera ilisimatuup ernummatigaa. Inatsisissap suliarinera innuttaasut naammattumik akuutinneqarnissaanik periarfissaqarpallaaq navianngissorigamigit. Nunarput namminiilivikkuni kunngeqarfiussavaa, nammineq sakkutooqassavaa, oqaatsit tungaatigut qanoq inissisimassava, naleqartitat suut qitiusumik inissisimassappat. Tamakkua ilaatigut nunatta namminiilivinnginnerani oqallisigineqaqqaartussat ilagaat. Kingornalu taasissutigineqarlutik. Nunatta namminiilivinnissaanut tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortat ulapingaatsiassagunavipput. Innuttaasunimmi oqallitsitsinissamik suli tusarsaasoqanngilaq. Man har ikke endnu fra Forfatningskommissionen hørt. Oqallitsitsinissamik aallartitsiniarnermik isumalioqatigiissitamiit suli tusagaqartoqanngilaq. Og igangsætte den her debat. Nunattalu namminiilivinnissaanut suliaqarnermi inuiaqatigiinniit oqallisigineqartariaqartut pingaaruteqarluinnartut amerlasuujusut ilisimatuup oqaatigaa. Og mange af dem er faktisk rimelig, altså. Oqallisigineqartussat ilaat akerleriissutigineqarluarsinnaapput, soorlu oqaatsinut tunngasut, kunngeqarnermut tunngasut, kalaallit naleqartitaannut tunngasut, kalaallit naleqartitaat suunersut ilaalu ilanngullugit. Er vanskeligt, for hvad er de her grønlandske værdier og sådan noget? Tunngaviusumik inatsisissatut missingiutip 2018-ip naanerani piareerneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Ukiulli ataatsip ingerlanerinnaani oqallisigisassat oqallisigineqarnissaat sivikippallaarpoq. Der faktisk kunne man forestille sig, vi kunne tage rigtig lang tid. Oqallisiginissaat sivisoorujussuusinnaavoq. Savalimmiormiut tunngaviusumik inatsisissaannut missingiut siulleq 2010-mi piareerpoq. Taanna ukiuni qulini suliarineqarpoq. Taakkuali tunngaviusumik inatsimmik suli akuersissuteqanngillat. Der har man ikke engang vedtaget det færdigt endnu. Isumalioqatigiissitami siulittaasoq Vivian Motzfeldt isornartorsiuinermut tunngatillugu apersorusukkaluarparput oqaaseqarumanngilarli. Taamaattoq namminiilivinnissamut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen aallakaatitsivimmut pulaartoraarput. Innuttaasut tunngaviusumik inatsisiliornermi peqataatinnissaat naalakkersuisuniit qanoq pingaartinneqartiginersoq aperineqarami ima akivoq. Naalakkersuisut tungaaninngaanniit aallaqqaatigalugu oqallinnermi oqariartuutitta pingaarnersaat ilagivaat innuttaasut piginnittutut inissisimassasut. Taamaakkami aamma inatsisitigut qulakkeerneqarnikuuvoq innuttaasut aatsaat taasitinneqarnermikkut aalajangerumaaraat qaqugukkut namminiilivinnissaq piumaarnissaa. Tassa kunngeqarfiussaaq nunanut allanut politik qanoq ittuusava, tassa apeqquterparujussuupput. Uani innuttaasut peqataatinnissaat qanoq iluatsinneqarsinnaava ukiup ataatsip iluani. Tassami oqaatigineqarpoq 2018 naammassinerani unnaammasseriisasoq. Tunngaviusumik inatsit inatsisinik aallaaveqartumik suliassaavoq. Kisianni innuttaasut namminneq piginnittutut inissisimanissaat taanna suliassaavoq aamma immineq annertoorujussuaq. Taamaattumik suliniutit arlariinni siunnerfilerlugu ingerlanneqartussaavoq aamma taanna, taannarpiaq naalakkersuinikkut uagut peqataaffissarput ilaatigut innuttaasut oqariartuutai aamma ilanngullugit tusarniassallugit aammalu peqataatissallugit aammalu sunniuteqarnissaannik aqqutissiuissallugit. Suka K. Frederiksen, ukiup ataatsip iluani qanoq tassa innuttaasut peqataatinneqarsinnaappat? Ukiup ataatsip mattussisoqarneqanngilaq aallaqqaatigalugu. Taanna ammatinneqarpoq Inatsisartuusunut aalajangiineqarmat ilaatigut oqariartuutigineqarpoq. Karl-Kristian Kruseminngaanniit tusagassiuutitigut nalunaarutigineqarpoq 2018-naanerani naammasseriisasoq. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissut taanna allassimavoq. Suliassaq taanna ukiuni marlunni pingasuni sivisissisulik akuersissutigalugu ingerlanneqassasoq. Taamaattumik oqartoqarsinnaanngilaq parnaavillugu ukiut taannarpiaq tassa matuvoq. Kisiannili maannakkut naalakkersuinikkut aamma suliniuteqarpugut arlariinni innuttaasunit ilaatigut oqariartuuteqarlutik peqataanissaannik periarfissanik ammaassisussanik. Ilaatigut nittartakkat atortussavarput, innuttaasunik ataatsimiititsinerit ingerlatsissavarput, quppersakkat assigiinngitsunik suliaqartussaavugut, aammalu Suka K. Frederiksen, Suka K. Frederiksen, sorleq taava ilumoorpa 2018 naanerani naammasseriisasoq Karl-Kristian Kruseminngaanniit tusagassiuutitigut nalunaaruteqarpoq. Sorleq ilumoorpa? Naalakkersuisut isumaqatigiissut taanna allassimasumik aamma naalakkersuisooqatigiit suliaanni aallaavilimmik eqqortut oqariartuutit tassaavoq sivitserneqarsinnaavoq isumaqartoqarpat piffissami sivisunerusumi pisariaqartitsisoqartoq. Taamaattumik taanna tunngavigalugu oqallinnermi peqataavugut. Tassa nunatsinni najugaqarfiit 80-it missaanniipput. Taakku qanoq tamarmik peqataatinneqarsinnaappat? Tassa aatsaannguaq soorlu taallatsiarpara peqataatitsineq arlariit maannakkut qujanartumik teknologi aammalu tusagassiit aqqutigalugit nittartakkatigut peqataatitsineq annertusaanerit suliniutit ingerlapput, aamma ingerlaqqittuartussaapput. Tamatuma saniatigut aamma soorlu nuna tamakkerlugu saqqummersartut, aviisit, aamma taakku atorluarparput, aamma saqqummersitsereernikuuvoq maannakkut ilaatigut innuttaasut tamaginni oqariartuutit qanoq isikkoqarnersut oqallinnermut aallaaviulluarsinnaasutut tunniullugit. 2018-imi una nalunaarusiaq naammassineqariarpat tassa 2018 naanerani. Taava taassuma kingorna innuttaasut taasisinneqassappat? Tassa Inatsisartut tulliit taanna aalajangigassarivaat qaqugukkut isumaqarnerlutik piareersimasugut aammalu paasissutissat tunniunneqartut ilumut naammaginarnersut. Isumaleeqatigiissitami innuttaasut maannakkut aamma issiaannassusersulluunniit taanna Inatsisartuussut tulliit aalajangigassarivaat taamaattumik aamma suliassaqangaatsiartussaapput tassa. Illit qanoq isumaqarpit? Taasitsisoqarumaarpa? Qularnanngilaq siunissami taasititseqarumaarpoq, apeqqutaaginnarpoq qaqugukkut taanna innuttaasut naammagisimaarlugu inissisimatilissannera. Innuttaasut oqartussaasut tigummivaat aamma taanna ataqqilluinnarparput naalakkersuisooqatigiinni. Namminiilivinnissamut naalakkersuisoq Suka K. Frederiksen, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanarlu. Ilulissani Qaqortumi Nuummilu mittarfinnik sanaartornermi avatangiisinut sunniutissanik naliliinermik nalunaarusiat tusarniaassutigalugit saqqummersinneqaqqammertut ataasinngormat tunuartinneqarput. Nutaanik mittarfiliortiternermi avatangiisinut sunniutaasinnaasut assigiinngitsut nalunaarummi allaqqapput. Ilaatigut mittarfiit piareerpata timmisartup minnerani qangattarneranilu qanoq innuttaasunut nipitutigisinnaanersoq nassuiaatigineqarluni. Nalunaarusialli ullumi nalunaaqutaq ullup qeqqa qaangeraa tunuartinneqarput. Weekendimi paasileriallaaratsigu ajoraluartumik, siunnersortigut Niirassi kukkusimasut, ukua VVM-imi nutaanersaat ajoraluartumik nassinneqarsimanngitsut taava pisoqaat taamatut, qanoruna saqqummertooratsigit. Ilulissani Nuummi Qaqortumilu nalunaarusiat innuttaasunut ataatsimiisitsinikkut saqqummiunneqarnissaat ullulerneqaraluarput. Nalunaarusialli Kalaallit Airports A/S-ip Namminersorlutillu Oqartussat tunuartippaat. Nalunaarusiami nassuiaatit amigaateqarneri pissutaallutik. Sapaatip akunnerata tulliani nalunaarusiat nutaat saqqummiunneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassa piaarnerpaarmi una aaqqinniarsarivarput, neriuutigivarput immaqa sapaatip akunneri tulliani piareersimassalluta nutaat saqqummeqqissinnaallugit. Qaqugulu illoqarfinni pineqartuni innuttaasunut saqqummiunneqassanersut suli ullulerneqanngilaq. Ja, tassa aqagu Ilulissammiittussaagaluaratta. Tassa ajoraluartumik massakkut aalajangerpugut unitsiinnarlugu taava isumaqarpugut tassa sapaatip akunnera tulliani neriuppugut piareeqqissinnaalluta kisianni innuttaasut aamma piareersarluartariaqarpata, ilimagivarput januaari immaqa qeqqata missaani ataatsimiissuteqqissasuta. Ilulissani marlunngormat innuttaasunik ataatsimiititsisoqartussaagaluarpoq tamannali pinngilaq. Nutaamillu suli ulluliisoqanngimmat qaqugu ataatsimiititsisoqassanersoq suli paasinarsinngilaq. Qaqortumi Nuummilu innuttaasunik ataatsimiititsinissaraluit aamma taamaatinneqarallarput. Kingusinnerusukkullu ullulerneqarumaartut Kalaallit Airportsimit nalunaarutigineqarpoq. Aasaq tassaarsuaqarnerata kingorna Illorsuarmiut Nuugaatsiarmiullu Uummannamut nuutsinneqartut illussaasa sanaartornissaat piareersarneqaleruttorpoq. Illuliassallu aasaru tikisinneqareerpata aappaagu juullertinnagu illut iserterfigineqarsinnaanngoreersimanissaat siunertaavoq. Uummannami qimagutitinneqartut illussaat ineqarnermut sanaartornermullu Naalakkersuisoqarfiup piareersaleruttorpaa. Den byggemunding, nemlig, den skal Sanaartorfissagissaaneq aallartittariaqavissorpoq. Illuliassammi umiarsuarmik aasaru juunip qeqqani siullermiilerpat tikinnissaanut piareerniassagatta. Skibsanløb, som er cirka midt i juni næste år. Illuliassatut siunniunneqartut illorput 2000 aallaavigalugu illuliaassapput. Illulioriaaserli nutaanerusoq atorneqassammat sananeqartussat illorput 2021-mik taaneqassapput. Illuliassallu maannamut qasserpiaassanersut oqaatigiuminaappoq, taamaattorli illut 25 50-illu akornanniinnissaat naatsorsuutigineqarluni. Illuliassallu amerlammata assartornissaat pillugu Royal Arctic Line oqaloqatigineqareerput. Vi har været i dialog med RAL til at finde ud af, om vi har Umiarsuit amerlanerusut tikinnissaannut RAL oqaloqatigereerpagut. Tikittussatut pilersaarutaareersut saniatigut umiarsuit sisamariarlutik arfinileriarlutilluunniit tikinnissaat pisariaqartissavarput. Illunik sanaartornissami nunaqavissut sanaartornissaat Namminersorlutik Oqartussanit anguniagaavoq. Illuliassallu amerlasuut Uummannamukaanneqarnissaat pillugu sanasut ilisimatinneqareersimapput. Vi har ligesom varslet dem om, at det her kommer. Illuliassanik tikittoqarnissaanik ilisimatitsereerpagut sananeqarnissaannullu suleqataanissanut piareersimassasut ilisimatillugit. Illuliussinissamut atatillugu sanasorpassuit atorfissaqartinneqassammata suliassat allat soorlu Uummannami eqqaanilu nutarterinerit aserfallatsaaliuinissallu utaqqisinneqartariaqassapput. Qimagutitinneqarsimasummi illuliunnissaat pingaartilluinnarneqarpoq. Den her er en prioriteret opgave, så det er jo Una suliaq qularutissaanngitsumik salliutinneqarpoq, qimagutitinneqartut illutaavinnissaat eqqartorneqarput, tamannalu tuaviunnerusinnaanngilarput. Qimagutitinneqarsimasullu aappaagu illuni nutaani juullisiorsinnaanissaat anguniarneqarpoq. Vi satser på inden jul, absolut. Aappaagu juullertinnagu naammassinissaat naatsorsuutigaarput. Illuliassat qasserpiaat Uummannami imaluunniit illoqarfinni nunaqarfinniluunniit allani sananeqassanersut januaarimi paasinarsinerussasoq Namminersorlutik Oqartussanit oqaatigineqarpoq. Kommune Kujallermi sulisut sulinerup nalaani pujortaqqusaajunnaarnissaanut qaammat ataasiujunnaarpoq. Tassalu pujortartartut pujortarusuttannginnissamut pikkorissartinneqarnerat ingerlanneqalereerluni. Kommune Kujalliup Qaqortumi allaffeqarfiata saaffiginnittarfiani sulisoq sulinerup nalaani pujortariallattaasarpoq. Nalinginnaasuuvoq tallimat arfinillit ullormut sulinit nalaani pujortartarluni. Sulinerullu nalaani pujortaqqusaajunnaarnissani ajoquffissaqartinngilaa. Inunnik saaffiginniffiulluni immaqa pujortartanngilaq pujortartartuulluni aamma tikkaarisinnaanermut taakkununnga ajukkuusaarnartarpoq, taamaattumillu aamma ullormut piffissami aamma annertuumik tigusisarmat minutsialuppassuarnik. Pujortartartut pujortarunnaarnissamut pikkorissartinneqalereerput. Pikkorissarneq aallartipput Qaqortumi, taavalu aamma Narsami. Aamma nunaqarfinni taakkua videokonference atorlugit ingerlanneqarput. Taava Nanortalimmi ataasinngorpat 11-ianni aallartinneqassapput. Qanoq pujortarunnaassanersugut siullermik, qanoq pujortartigineripput, qanoq ililluta unitsissaneripput, taavalu qaqugu unitsikkusunneripput, tassani siullermeerutigaarput. Pujortartarunnaarnissamut ilitsersuisutut allagartalinnit pikkorissaanerit ingerlanneqarput. Pujortarunnaarnissamut pikkorissarnissamut instruktørit taaneqartartut allagartaqareersut. Taanna taassuma ingerlanneqassaaq. Taakku sapaatip akunnerani arfinillit ingerlaneranni ingerlarujoortussaapput. Pikkorissarnerit immikkoortut arlaqarput. Una siulleq aallarniutaasoq qamuuna soorlu piareersartillugit pujortarunnaarnissaminut. Taava tulliit tallimat taakkua pimoorullugu pujortarunnaarnissamut sunniutit assigiit ingerlanneqassapput. Ajunngilaq. Peqqinnissaqarfillu qissimigaarneqarsimavoq. Peqqinnissaqarfimmi paasiniarparput, misilittagaqarfigereeramikku taakku pujortarsinnaaneq taanna ajornartilernikuugamikku napparsimmaveqarfimmi. Taakku sunniutigisarsimassaat qanorlu iliorsimasut neranut taakku aamma pissarsiaqarfigilluarnikuuaat. Pujortartarunnaarniartup tupa unitsissallugu neriuutigaa. Aammalu timimut ingammik ukioqqortuseerluni malunniutai arlalissuupput, taamaattumik assorsuaq neriuutigaara iluatsissallugu. Kommune Kujalliup suliffeqarfiutaani tamani sulisut tuusintit sinneqartut affaasa missaat maanna pujortartartuupput. Pisuna, tassa piniakkat sumiiffiinik nalunaarsuineq Kalaallit Nunaanniit aallartinneqartoq saamit Finlandimeersut paarlaaseqatigiinnissamik siunertaqarlutit paasisassarsiorfigaat. Suliniaqatigiiffillu aallaqqaammut Namminersorlutik Oqartussanik siunnersortit avataaneersut suleqatigalugit aallartinneqarsimasoq nammineerluni ingerlaneraniit ukioq ataaseq qaangiuttorlu saamit isumassarsiorfigaat nersualaarlugulu. Suliniaqatigiiffik Pisuna piniakkat sumiiffiinik nalunaarsuinermik ingerlataqartoq Qaasuitsup Kommuniani 2010-miit misiliutigalugu ingerlanneqareerluni 2017-imi nammineerluni ingerlalertoq uani sapaatip akunnerani Finlandimi nunap inoqqaavinit saaminiit Aasiannut tikeraartoqarpoq. Vi sidder i et tre-dages møde, som hedder Exchanging Knowledge. Det er Tuluttut taaneqartartoq Exchanging Knowledge, tassa ilisimasanik paarlaasseqatigiinneq siunertaralugu ullut pingasut ataatsimiippugut. Suliniut una ukioq manna suliniutigaarput. Nunani avannarlerni ministerit suleqatigiiffiinit aningaasalersorneqarluni. Kalaallit Nunaat Finlandimiullu akunnerminni suleqatigiillutik suliaraat. Suliniaqatigiiffik piniartut, aalisartut, aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfiup, KNAPK-p ICC-llu ilaatigut peqataaffigaat. Taakku akunnerminni ilisimasaminnik paarlaasseqatigiinnerulernissaat siunertaavoq, tamanna tikeraat isumassarsiatsialaasoraat. This is really a pilot idea to try. Atuisut ilisimatuullu akornanni isaasalerlugu qunneq akunnikinnerulersinniarlugu suliniutaasoq isumassarsiatsialaasoraarput. Pinngortitamillu atuisut ilisimasaminnik nalunaarusiortalersimanerat Pisunamik ingerlanneqartoq Saamit Nunaanni suliaqarnerminnut atatillugu iluaqutigisinnaallugu takusinnaalersimavaat. The Greenlanders. Kalaallit aqutsinerminni assut siuarsimapput. Piniarnermi aalisarnermilu ilisimasat naalakkersuinikkut pingaartinneqarnerat aamma takusinnaavarput. Suliniummilu peqataasup saaminit maluginiarneqarnertik tupaallaatigaa. Nunatsinni massingasumik saamiittut naalakkersuisut tungaannut saaffiginninniartarnermikkut ajornartorsiuteqartarsimanera paasillugu ilisarnarput aammalu pissarsiaqarnarlutik. Ilisimasanillu paarlaasseqatigiinnerulernissaq sunniuteqarluarsinnaasoq nunat inuinut tunngasunik suliaqartut Finlandimeersut sunniuteqarluarsinnaasoraat. So that's why the value of this project is quite big. Taamaattumik suliniutit imaattut inuiaqatigiinnut pingaaruteqarluinnarput. Piniartut aalisartut tuttuutillillu imminnut naleqartinnerullutillu tulluusimaarutiginerulersarput. Pinngortitarlu qanillugu inooriaaseqarnerup akuerineqarlunilu pimoorullugulu ukkatarineqarnera taakkununnga sunniuteqarluartarpoq. Finlandimiut decembarip sisamaaniit tallimanngormat decembarip arfineq-pingajuata tungaanut Aasianni pisunamut attuumassuteqartullu naapeqatigiipput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaajuaannarakkit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.